The Chin Post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2025 Pur ni 12 zanlei thawng chimnak kan thawk ṭhan cang lai. Marat Fam Bawl ka si. Chinram Tonzang peng Vaivet khua ah a ummi Pu Cing Lam Ning kum 32 cu pa a chummi ah ei sual ruangah Manipur ramkulh Churachandpur pengkomh Lamka sizungpi ah nizan cu ni 11 ah a nunnak a liam. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Tonzang peng i a um vemi naupawi lio nu pakhat zong pa ah ei sual ruangah nau aa rawk tiah tualchung mi hna nih an chim. June nili ni i lo an kalnak ah pa an hmuhmi cu thlam ah an chumh i an ei. Zanlei ah a paw a fak i sii-ai in an thlop i aa nin hlei lo caah June ni 7 ni ah Cikha khuapi sizung ah an kalpi. June ni 9 ni ah khan Cikha sizung ah lungfim loin a um i ṭhatlei a panh lo caah Churachandpur pengkomh Lamka sizungpi ah an kuat chin. A thin a rak rawk tuk i thlop awk a ṭha ti lo. Cun ni 11 zinglei ah Lamka sizungpi ah cun a nunnak a liam tiah chungkhat neihniam pakhat nih a chim. Ruahpi a tlak a tuan i pa kheuh zong a tuan. Tukum cu pa ai sualmi an um pah hna. Lamka sizungpi ah Vaive khuami pakhat a nunnak a liam. Atu hi khuakiangkap khua ah pa ai sualnak ṭhiam in naupawi lio nu pakhat nau aa rawk ve i Lamka sizung ah an thlop. Anih zong hi ruahchannak a um tuk lo tiah Tonzang peng nubu le rianṭuannak ah ṭuanvo ngei pakhat nih Chin World Media ah a chim. Chinram Palewa peng number 2 Daihmun ramthlanglei Buddha Kama khua i a ummi nungakchia pakhat cu rachuk rul nih a cuk i a nunnak a liam. Nizan cu ni 11 zinglei suimilam 8 ah thlanglei Buddha Kama khua i a ummi nungakchia te cu a ruang pakhatkhat ruangah chaklei Buddha Kama khua a kal lioah rachuk nih a cuk i zanlei suimilam 4 ah a nunnak a liam tiah theih a si. Ngakchia nute hi a nu nih chaklei khua ah rian a fial i lampi ah rul nih a cuk i khua tiang a phan kho ko. Lente zong aa celh ko. A hnu deuh ahcun a luak a luak i a nunnak a liam tiah tualchung mi pakhat nih Kimu Media ah a chim. Rawchok cuknak in a nunnak a liammi Mai Song Hnin ruak cu nithum hnu ah vui an timh. Thlanglei Buddha Kama khuami kum 11 ngakchia te hi a caan um lio te ah i thlop manh sehlaw a nunnak a liam hnga lo tiah tualchung mi pakhat nih cun a chim. Chinram Palewa peng Singsing khua tualchung minu pakhat cu tlaihhrem in tiva ah thah a timtu Yakhan ralkap AA pahnih sual ngaihthiamnak caah ULA AA ṭuanvo ngeitu nih voihnih tiang chungkhar lei cu cetsing 100 pek in ceihmaipi an timh hna kong chungkhar he neihniam in a ummi hna nih an chim. Thah an timhmi Chin nu a chungkhar he neihniam in a ummi pakhat nih cun June thla hramthawk ah khan ULAAA ṭuanvo ngei pawl cu chungkhar sinah an kal i ciatsing 100 pek in case dihter dingin an ceihmaipi hna. Chungkhar lei nih thilsual a tuahtu Yakhan ralkap pahnih thihdan an pek hna lawngah kan i lungsak lai tiin an rak leh hna tiah a chim. Yakhan ralkap AA nih hin thilsual a tuahtu AA pahnih sual ngaihthiamnak caah chungkhar lei cu sing 100 pek in case dihter dingin an ceihmaipi hna hi voihnih a si cang kong Palewa peng nubu rianṭuannak ah a cawlcangmi pawl sinin theih a si. A luancia April 5 ni ah khan Palewa peng Singsin khua i a ummi Khumi Chin nu pakhat cu AA pahnih nih an tlaihhrem hnuah tiva ah thah lawlaw an timh i a pasal nu nih a au hnawh hna i pawngkam ah bawmh a hal caah a thaw a cah hlanah an chanh manh tiah theih a si. Thilsual a tuahtu AA pahnih cu thilsual an tuah ni ah khan an tlaih hna i chekhlatnak an tuah hna kong AA chimnak nawl ngei Khaing Tu Khah nih April 24 ni ah khan Rakhain hrambunh media sinah a chim nain nihin tiangah a dikmi biaceihnak he dantatnak an pe rih hna lo tiah Palewa tualchung mi hna nih an chim. Chinram Palewa peng cu Arakan miphun dohthlennak cozah nih an sermi Yakhan ramkulh pengkomh pariat chungah a luancia May thla ah khan an khumh cang tiah Yakhan media pakhat a simi Narinjara Media nih nihin June ni 12 ni ah an langhter. Arakan cozah nih an sermi Yakhan ramkulh pengkomh pariat cu Palewa pengkomh, Sittwe pengkomh, Myo-U pengkomh, Minpia pengkomh, Kyaukphyu pengkomh, Tawngkuk pengkomh, Mawngdaw pengkomh le Tandwe pengkomh hna an si tiah Narinjara Media nih an langhter. Yakhan ramkulh pengkomh pariat ah Palewa pengkomh ah Palewa peng, Mawngdaw pengkomh ah Mawngdaw peng le Butihṭawng peng, Sittwe pengkomh ah Sittwe peng, Yadehṭawng peng, Pungnacun peng, Myo-U pengkomh ah Myo-U peng, Cohdaw peng, Minpia pengkomh ah Minpia peng, Pauhdaw peng, Mepung peng, Cohphiu pengkomh ah Cohphiu peng, Yambi peng, Aan peng, Ṭawngkuk pengkomh ah Ṭawngkuk peng, Munawng peng le Tanṭwe pengkomh ah Tanṭwe peng le Kua peng tiin an ṭhen tiah theih a si. Chinram thlanglei Palewa peng chung i a ummi sac ralkap sakhan vialte cu Yakhan ralkap AA nih 2024 January ni 14 ni ah a ningpi in an lak dih i Palewa peng chung ukhruainak rian cu ULA AA nih pehzulh in an kalpi. Dai Regional Council DRC Dai cozah ukmi hmunram chungah Yakhan ralkap AA nih Starlink Wi-Fi hman an kham kong tualchung mi nih an chim. AA nih Starlink Wi-Fi hman an khamnak hmun cu Chinram, Palewa peng number 2 Dai hmunram, Kuphese khua a si i Kuphese khua Chinpa pakhat nih June thla hramthawk ah khan Starlink Wi-Fi cu a cawk i bunh in an i timhtuah lio ah AA nih hriamnam tlamtling he an fuh i an kham tiah theih a si. June niruk ni ah khan AA pawl an ra i Starlink Wi-Fi bunh lo dingin an kham. Starlink ngeitu nih bunhnak nawl pek dingin AA ukhruainak zungah a hal hnuah khuabawi he nizan cu ni 11 ah an auh hna tiah tualchung mi pakhat nih Khimu Media ah a chim. Dai Regional Council ukmi hmunram chung i a ummi Kuphese le Cohci khua ah hin DRC nih ukhruainak an kalpi kho lo. Cuka khua pawng ahcun AA nih sakhan an sak i ukhruainak an kalpi tiah theih a si. Sac ralkap an um ti lonak Chinram Mindat peng chungah a luancia January in June ni 11 tiangah sac nih vanlawng in voi 18 kahdohnak an tuah ruangah tualchung mi pahra nunnak a liam i minung 20 hliam an tuar tiah Mindat peng mipi ukhruaitu phu nih nihin June ni 12 ni ah an thanh. Sac vanlawng kahdohnak ruangah biaknak he aa pehtlaimi inn, cozah zung le umnak inn 100 leng a rawk tiah an langhter. Mindat khuapi ah hin sac an um ti lo nain sac nih vanlawng in kahdohnak an tuah lengmang ruangah tualchung mi tam deuh cu an kir ngam rih hna lo tiah theih a si. Mindat khuapi cu a liamcia 2024 November ni 9 ni thawkin Chin Brotherhood CB le ṭangṭi phu nih an rak kah i 2024 December 22 ni ah a ningpi in an rak lak. Hriamnam tam ngai he sac ralkap 100 hrawng zong an rak tlaih hna. Operation CB biatak tein an kalpi hlan le an kalpi cuahmah lioah sac ralkap nih vanlawng in kahdohnak an tuah pinah ciammam tein inn an khangh ruangah le Atu hnu ah sac nih vanlawng in bomb an thlak ruangah hin biakinn tel in umnak inn tam ngai a rawk tiah theih a si. Sian ramkulh chaklei Namkham peng Cungkaw khua ah battery a puah keh ruangah inn pakhat ciam dih in a kaang i chiat sing zang a man hrawn cu an sung tiah theih a si. Nizan cu ni 11 zan suimilam 8 ah khan battery a puak i Tundaw khua ah Inn dot hnih ciam dih in a kaang i thi le hliamtuar an um hraw lo tiah tualchung mi nih an chim. Tualchung mi pakhat nih cun nizan zan ah a cangmi a si. Battery puahkehnak in aa thawkmi a si i an inn dot hnih cu ciam dih in a kaang. An sunghmi hi a tam ngai. Tundaw khua chung i a ummi tualchung mi lawng si loin khua chingchang zong nih an kan zuanhnawh i mei kan phalh tiah a chim. Facang, tangka chiat sing 30 le China tangka yuan 80,000 telin a zate an sunghmi hi chiat sing 500 man hrawng a si. A luancia April 21 ni zongah khan Ṭipaw khuapi ah meilul an vanmi i thlahphoihnak in Maha Myapmuni sianginn a kaang tiah theih a si. A luancia January thla hramthawk in May thla tiang i Suiphi Me News Agency nih an khawmhmi cazin ningah Manjung, Namkham, Kutkaing, Ceuhme, Ṭipaw, Namtu, Mukauh le Mungmit peng ah voi 18 kangh uhnak a chuak. Myanmar ramchung kahdohnak a tam i a daih lonak hmun cu fimcawnnak thazaang a dernak hmun a si i fimnak an cawn lo caah hngalhnak lei ah an chambau ngai i ralhrang ah an i chuahnak hi a si tiah sac Chairman Min Aung Hlaing nih nizan June ni 11 ah Pin U Lun khuapi number 3 Siangsang Run sianginn ah a chim. Myanmar ram a daih khawh lonak le ralhrang cawlcanghnak kan zoh a si ahcun fimnak a cawng lomi hmunram ah tam deuh hmuh khawh a si. Fimnak cawn lo, catang ngeih lo le hngalhnak chambau ruangah hin ralhrang bantukin an cawlcang i thil an tuah. Cucaah cun tualchung mi nih an nun ah har an ton i an chawlehnak tiang a hnursuan dih tiah Min Aung Hlaing nih cun a chim. Fimnak zung rianṭuanmi hna tel in ramrian a ṭuanmi vialte ramkhel party in nan thian a herh. Ramkhel le ramrian a thleidan zia nan thiam zong a hau. Nan rian cio tlamtling te kan ṭuan khawh ahcun rianhma a kal ko lai tiah sac chairman nih cun a chim. Sac chairman Min Aung Hlaing cu June ni 9 ni ah Pyin Oo Lun khuapi a phan i June ni 11 ni ah kal in chekhlatnak a tuah ṭhan. June ni 9 ni thawk in Pyin Oo Lun a umnak inn a phan i a um tiah rallei thawnglaknak hrampi nih an chim. Minung 242 nih an i citmi Air India vanlawng cu nihin June ni 12 chun hnu suimilam pakhat le cheu hrawng ah khan Ahmedabad Airport in a zuan tlawmpal ah Meghani Nagar pawng ah a tla i a kaang colh tiah theih a si. Meghani Nagar pawng i a tlami vanlawng Boeing 787 8 Dreamliner ah hin khualtlawng 230 le vanlawng rianṭuan 12 an i cit i London a panhmi a si. Vanlawng khaltu hi Sumit Sabharwal a si i a bawmtu co-pilot hi Clive Kunder a si. Boeing 787-8 Dreamliner ah aa citmi 79 cu India rammi an si. British mi 53, Canada rammi pakhat le Portugal rammi pasarih an si i minung 133 nunnak a liam tiah News 18 nih a langhter.